Pissel üritab sinna vahele minna, väga hästi sai minema. Ja nüüd lükatakse risti ette, siis Tauri Toime auto kuidagi ei lähe tal täna, kuidagi läks need asjad seal natuke viltu. Nüüd ette matkis ja esimesest rääkis. See oli vennalik.
No nii, nüüd on natuke risti, keerati sirgeks tagasi venna abiga, nüüd keerati vend põllu peale, tagaratas on rast, aga see on risti alve. Jäi see terve ei jala, mis tõlge. Need ongi omadega siin kinni. Seal suuremat midagi. Ja otki skippis vajatud. Ja kaimutu jah, kaks korda ühes samast. Vähemalt see juhtimise läheb Sarmi keelest ja kolmandal kohal kutab Jokker jäda. Ja siis Martin ja Sarmi keelest teeb Jokkeris väikse sõiduga. Jokker jäda, vaadan, et saata selle sõiduga ilusti rõgumine. Tundub, et mehed on ilusti õppust võtnud ja nii Bruno Leimanis on ise risti ja no nii, vanad sõbrad koos. Väga hästi, ei saanud ilma raamata ikka kuidagi, aga see oli puhtalt ja nii, ede sild on täis. See on ikka täielikult ära sõidetud. Siin juhib seda võistlust, on täna päeva seda kiire. Yeah.
Esimene ühistart on meil antud, kes jäädud esimesena maailma.